We take this opportunity ndibulise uNtsumba weSeket, the Rev Ngombo. I would also like to acknowledge treasurer Central Synod Wesley Guild, vice committee members the Seket Wesley Guild, Onobhala MCYU Mkhaya wam, usihlalo executive yalapha ekhaya Bramfontein, i-guilders, abazali, and everyone who has joined us this evening. Mandinibulise ngegama lomfeli nomvukeli inkosi yam uYesu Kristu. Amen. Xa sizoqala inkonzo yethu this evening, we start by lighting the society candle. Sedilaka bonisitse sila kitama aye ulififi hambe usibaka zamai ise hau liten hakibati tibo yanto zohle wena untikani. Amen. Masivule inkonzo yethu ngeculo 221 in our Xhosa hymnals. Mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele, ubungcathu nolulamo, ukulunga nobubele. Zonke ezi zezenkolo nezothando nezoxolo. Ezi zinto mazikhule entliziyweni onkamaxa, zindincede ndinyothule konke oko kuzixaka. Okwirhatshi nokomona nento eziphuma khona. Ewe Nkosi mandihlume ndibe ngoxakathileyo, ndizamele ndiphuthume konke okulungileyo. Izingabi nakuphikwa yonke imilo kwanemikhwa. Let us pray. Bawo oyingcwele, bawo olungileyo, isiwe Nkosi yethu enguYesu Kristu, emva kwemini nje Thixo wethu, we come before your throne, giving you all the glory, all the honor, all the adoration ngoba zikufanele. Kubo bonke oThixo asimbonanga uThixo ofana nawe. Ulungile Thixo wethu, unothando. We are all powerful, all knowing, ever present Thixo wethu. We know that you are also present ngalomzuzu phakathi kwethu Thixo namandla. Xa siqala lenkonzo ke Thixo olungileyo, simema umoya wakho engcwele Thixo olungileyo, ungene ngaphakathi kwethu Thixo olungileyo, and help us as we move in this service Thixo olungileyo. Usithembisile Thixo wethu wathi bababini nowabathathu badibene egameni lakho khona wena ungowenani. Ngena ke bawo nokungena kwethu sibuve ubukho bakho. Sicela sithembile uba xa sicela kuwe ngokholo izinto yasenzela, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Mandithathe lithuba ndibulele usihlalo for the opportunity andinikeza yona this evening uba nam ndibe ngomnye wabantu abazawuma kule ndawo and talk about the theme that we are running this week kule revival. Ndithe xa ndihleli pha endlini ndizama ulungiselela, kwakho into ethi mandikhe ndijonge emva and see okanye and check the walk that I have walked in my Christianity. I remembered a younger NOSIPHIWO eagerly memorizing inkolo yabapostile as part of imfundiso sasifundiswa zona kwi-confirmation class. Sifundiswa umama uTaiposh, may she continue to rest peacefully.
At that young age, ndandingxamele nje uba yi-full member, not fully comprehending of the things I was affirming xa ndandithetha uNdiyakholwa. And then life happened, ndakhula. Ekukhuleni kwam, I got to experience and learn indlela zokusebenza nokwenza kukaThixo. And then these are the things that led me to get a better understanding and appreciation of inkolo yabapostile xa ndiyithethayo. Ndithe xa ndifunda, ndilungisa for namhlanje, ndafumanisa bangana the learning for me has not stopped, because after today xa ndiphinda ndithetha uNdiyakholwa, i-understanding yami izawube iphinde yajula. This evening, bazalwane, we continue apho uBrother Ntiyane asishiye khona izolo. Namhlanje we will be talking about what is said to be the 9th affirmation of the Apostles' Creed. Ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele Kulo Lonke Ilizwe, Nabubudlelane Babangcwele. This is the affirmation that talks about the church. The church in this instance is referred to as bonke abantu abakholwayo. uKristu ke uqale ngokwakhe umsebenzi wokwakha the church. From the previous affirmations abazalwane bebethetha ngazo previously, sifundile that uKristu wahlubula ingubo yakhe yobukhosi azokuza emhlabeni in human form ezoba sisicaka. It is in this human form then that he made known to the world his principles through his teachings. Ukufa kwakhe emnqamlezweni demonstrated uthando lukaThixo, and therefore opening up the merited graces ilizwe belisesonweni needed in order to be reconciled with God. Emva kokunyuka, uKristu now continues umsebenzi wakhe emhlabeni through those that he has redeemed. Therefore, bonke abakholwayo that Christ is Savior and Lord are by God's grace members of this church. Xa sijonga le affirmation or inkolo, the church is described ngendlela ezimbini. Okokuqala ndithi ndiyakholwa kwirhamente engcwele Kulo Lonke Ilizwe. Okwesibini ndithi ndiyakholwa nabubudlelane babangcwele. Ndiza kunicela ke bazalwane uba singhambaze kunye, ndizama ukufumana okanye ndizama ukunibonisa ubanganaba, what do these beliefs mean to me? Xa ndisithi ndiyakholwa kwirhamente engcwele Kulo Lonke Ilizwe, what am I saying? As NOSIPHIWO, I am saying that I believe that the church is holy. Sonke siyazi ubanganaba, as from previously, that the church now that is referred to as being holy is the church that is me and you, is the church that is all young people who believe that Jesus Christ is Lord and Savior. And then I also realized that even though I am now, because of my belief that Jesus Christ is Lord and Savior, but I'm also human and that I'm also still in the flesh. Ndikhumbule what the book of Galatians says, that umoya utsalela ngapha, inyama itsalela kwelayo icala. Also contributing to the fact that thina bakholwayo sinobuthakathaka and we are failing. Ibonwa lento ngumculo walapha ekhaya athi zusinyamezele Thixo sakuxakwa inhliziyo, ngoba inhliziyo ithi noba indlela iyazi ibe yona ithanda ukunxaxa, thus proving that ubanganaba thina as believers we are failing. But in all of this, I am comforted
in the knowledge that the church is not only composed of the flesh, but also of spirit. The grace of God is what makes us holy. Le nto siva kumpostile uPawulos kwincwadi yakhe ebhalela ibandla lase-Efese, uchapter 5, verses is 25 to 26. Uthi apha umpostile uPawulos, Christ loved the church and handed himself over for her to be sanctified. This therefore validates my belief that the church is holy. As the church sibambe the divine gifts of God's grace and the Holy Spirit, siyayazi we are not yet living the fullness of the life of Jesus Christ. But even so, we know too that with the Lord, imperfect as we may be, we can, by his grace, be made holy. I therefore, bazalwane, affirm that I believe that the church is holy. Xa ndisithi Ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele Kulo Lonke Ilizwe, I am saying that I believe that the church is universal. I believe that icawa is not confined apha kula madonga lapha eBramfontein Methodist Church apho ndikhonza khona, or that it is limited to ibandla lamawisile, which I am part of. I believe that the church is worldwide and consists of all believers. In the Great Commission, as we read Kwirhamente Engcwele ngokubhalwa nguMateyu, uYesu apho uxelela abadisipile bakhe uthi, hambani niyokwenza abafundi zonke iintlanga nibabhapatiza egameni loYise noNyana noMoya Oyingcwele. This instruction from Christ himself, that everyone obaptiziweyo, regardless of nation, regardless of ubanganaba ungubani uvelaphi, is a disciple. This therefore affirms to me, and therefore it makes me stand firm in the belief that Ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele Kulo Lonke Ilizwe. Xa ndisithi ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele, I believe and I recognize the importance and the necessity of the gatherings zabangcwele. Kulapha kwezi ndibano apho sifumana khona our Christian sacraments. Enye yezo sacramento ngumthandeleko ongcwele. Kuba lapha kule sacrament apho sikhumbula khona the source of our salvation. Kukule sacrament apho we come and be in the table of grace. Athi umculi wasekhaya, sakuguqa kwesi sithebe buyaphela ubuthathaka bethu. That sakuguqa esithebeni in these gatherings sohlukana nomthwalo. It is in these gatherings apho sivuma khona ingoma zovuyo, rejoicing in our Lord. Sithi ngemini engcwele kundawo ngendawo, abantu benkosi bahlanganisene ngomoya kaThixo, umoya kaBawo, besenza inkonzo, bevuya kunene. And therefore, bazalwane, allow me to say that Ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele Kulo Lonke Ilizwe. The second part of the affirmation esithetha ngayo namhlanje ithi Ndiyakholwa Nabubudlelane Babangcwele. This then talks about the fellowship of the believers. As besesitshilo ngaphambili besitshilo banganaba, the church is the believers. 1 Corinthians chapter 12 verse 27, Paul says here that all of you together are Christ's body, and each of you is a part of it. The above verse yasibonisa without doubt that all believers, regardless of background, regardless of race, regardless of ministry, they share a common bond which is knit together by their union with Christ. Because if we are parts of the same body, then that tells me that
sinabubudlelane. And therefore, because the church is the body of Christ and Christ is the head, I believe Ndiyakholwa Nabubudlelane Babangcwele. Xa ndisithi ndiyakholwa bubudlelane babangcwele, I am saying I believe in fellow brothers and sisters praying for one another, standing in the gap for each other. Xa omnye umzalwane ebonakale nengxaki, omnye umzalwane ame egapini for umzalwane wakhe. This we see umpostoli uPawulos eyalela ibandla laseGalati. Uthi kubo, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Xa ndisithi ndiyakholwa bubudlelane babangcwele, I am saying I believe fellow brothers and sisters loving one another just as the Lord loved us. Ngoba siyava ukuthi banganaba God loved us, that he gave up his only son so we may be reconciled with him. Athi umculi wasekhaya, singabazalwane lusapho lwenkosi enkulu. Singesithandana awukho umona phezulu. Therefore, brothers and sisters, I stand before you this evening affirming that I, NOSIPHIWO NOJILANA, Ndiyakholwa Kwirhamente Engcwele Kulo Lonke Ilizwe, Nabubudlelane Babangcwele ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masithandaze. Thixo olungileyo, Thixo onamandla, ebusuku nje, Thixo wethu, we thank you for the re-exploration of this affirmation. We thank you, Thixo wethu, ubanganabuvuselela ukholo lwethu kwirhamente engcwele Kulo Lonke Ilizwe, nabubudlelane babakholwayo. As we separate, Thixo wethu, I pray that you be with each and every one of us, that you bless us, Thixo namandla, kwiindawo ngeendawo esikuzo. Thixo wethu, sikuthembile ke bawo, siyakwazi ba izinto esizicela kuwe uyazenza. In the wonderful name of our Lord Jesus Christ, let us samkele unofefe. Bangawufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando likaThixo Yise, nobudlelane bomoya engcwele bungaphumla nathi sonke nangonaphakade. Amen.